Helo bawb, croeso i'n hael fideo ar blastigau. Y tro diwethaf gwnaethom edrych ar o ble mae blastigau'n dod. Heddiw, byddwn yn trafod broblem llygredd plastig ac yn edrych ar y ymdrechion byd-eang i lanhau plastig cefnforoedd. Mae llawer o'r plastigau rydym yn ei halgylchu yn cyrraedd y gwledydd sy'n datblygu, yn enwedig Asia, lle caiff plant eu talu ceinogau y dydd i fynd drwy'r gwastraff. Mae'r cemegau a defnyddir i greu plastig yn hyndod niweidiol i iechyd pobl ac anifeiliaid, yn enwedig os nad ydych yn cymryd gofal mwyn sicrhau eich bod yn cael ei tynnu oddi ar y plastig cyn iddynt cael ei gweithgynhyrchu i mewn i gwahanol gynhyrchion. Mae nanorodynnau wedi eu canfod mewn dŵr yfed ledled y byd ac mae eu heffeithiau'n cael eu hastudio ar hyn o bryd. Mae gwastraff plastig mewn cefnforoedd yn bryder enfawr hefyd. Gan nad yw'n hawdd ei treulio, mae'n rwystro traethodynnau, treulio anifeiliaid sy'n ei camgymryd am fwyd, ac yn y pen draw gallant lwgu i farwolaeth. Gall rwydi pysgod a daflwyd ddal anifeiliaid sydd angen air i anadlu, megis dolffiniaid a chrwbanod y môr, drwy ei rwystio rhag cyrraedd yr arwyneb i gymryd ei anadl nesaf o air. Mae hefyd yn berygl i iechyd dynol. Mae pysgod yn bwyta microplastigau yn lle plancton, gan ei bod wedi drysu, ac wrth i'r pysgod fwyta mwy, ceir crynodiad o blastigau yn ei systemau. Wrth bysgota am fwyd i'n fwyta gan bobl, mae plastigau hynny'n dechrau mynd i mewn i'n cyrff ar ôl bwyta eu pysgod. Fel arall, wrth i'r microplastigau hyn gasglu yn y cefnforoedd, maen nhw'n gweithredu fel sbyngau, sy'n amsugno tocsinau wrth iddynt dorri'n darnau llai, ac sydd hefyd yn cael eu hamsugno gan yr anifeiliaid sydd yn bwyta. Felly, beth sy'n cael ei wneud? Gobeithio eich bod yn gyfarwydd ar 3A, arbed, ailddefnyddio ac ailgylchu. Mae hefyd sawl un arall gan gynnwys adfer, ailgychwyn, ailenwi ac atal. Rydym eisoes wedi nodi effeithiau llygredd plastig ar y môroedd. Os nad oes dim yn newid yn y 5 mlynedd nesaf, rhagwelir y byd 250 miliwn o dynelli o llygredd plastig wedi cyrraedd ein cefnforoedd. Ond o le mae'r holl plastig hwn wedi dod? Mae llawer o bobl yn meddwl mai sbwriel o'r tir yw'r brif ffynhonnell. Ond mae'r rhan fwyaf o'r llygredd plastig yn dod o longau nwyddau, llongau mordeithio sy'n taflu cars ffosiaeth, llwythi a sbwriel i'r môr. Mae llongau pysgota yn taflu rwydi sydd wedi diffrodi i'r môr hefyd. Y rhain yw rwydi ysbrydion y sonwyd amdanynt yn gynharach. Rwydi sy'n arnofio o gwmpas y cefnforoedd a'r gerynt, gan rwydio bywyd morol anlwcus. Mae'n ddiddorol bod llawer o'r hyn rydym yn ei wybod am gerynt cefnforoedd wedi dod o ble mae plastigau a gollwyd o llongau hysbys wedi cyrraedd y tir. Yma ceir map o'r ddaear, o ble rydych yn credu mae'r holl sbwriel yn casglu yn y cefnforoedd. Beth sydd yn achosi'r plastig casglu yn yr ardaloedd hyn? Mae cefnforoedd yn llifo o gwmpas y byd, mewn cerynt sy'n cael ei creu gan wyntoedd tymeredd, gwahaniaeth mewn dŵr a pha mor hallt yw'r dŵr. Y llifoedd hyn sy'n achosi'r plasturau sbwriel i gasglu. Gan edrych ar hyn, sawl clwstwr sbwriel sy'n bodoli yn eich barn chi? Mae 5 prif clwstwr sbwriel. Mae 2 yn y cefnfor tawel, 2 yn henfor yr Iwerydd ac 1 yn henfor yr India. Maent yn credu bod clwstwr sbwriel mawr y môr tawel, a labelwyd fel rhif 1, tua 1.6 miliwn kilometr sgwâr, sydd bron i 80 gwaith maint Cymru. Amcan gyfrifir tua 87,000 o dynelli metrig o blastig yn y clwstwr, sef cyfanswm o 1.8 triliwn o ddarnau. Mae hynny'n cyfateb i 250 o ddarnau o blastig yn bob un person. Nad yw'r cyfan wedi glynu at ein gilydd fel un darn mawr, fel y mae'r enw yn ei awgrymu, mae'n llawer o blastig yn y ddŵr fodd bynnag. Gall crynodiad plastig amrywio o 10 kg neu kilometr ar gyrion y clwstwr i 100 o kilogram neu kilometr tuag at ganol y clwstwr. Mae'n anodd ei ddychmygu o bosibl, felly meddyliwch amdano fel hyn. Ar gyrion y clwstwr ble mae'r crynodiad plastig ar ei isaf,
Mae hynny'n cyfateb i bwll nofio 25 medr yn cynnwys 50 o fagiau plastig yn arnofio ynddo. Mae'r clysterau hyn yn peri llawer o bryder i ecolegwyr, felly sut gallwn ei glanhau? Dyma boi yn slacht o'r iseldiroedd. Meddyliodd am y syniad o brosiect lanhau pan oedd yn 16 mlwydd oed. Yn 2012, cynhaliodd sgwrs TED am ei syniad pan oedd yn 17 oed. A phan oedd yn 18 oed, llwyddodd i godi'r 2.2 miliwn oedd ei angen mwyn dechrau prosiect Ocean Cleanup. Mae'n 25 oed erbyn hyn, ac mae ar y ffin gallu creu fflyddoedd o'r gasglwyr hyn i gael gwared ar y plastig o'r cefnforoedd. Maen nhw'n defnyddio cerrent y cefnforoedd eu hunan i wthio'r sbwriel i gasglwr, a pan fydd y gasglwr yn llawn, mae'n rhoi gwybod i llong cymorth yn awtomatig i'w wagio. Gellir ail-brosesu'r gwastraff plastig ag esglir i greu nifer o wahanol bethau mewn llawer o ffyrdd. Os cant ei glanhau a'i didoli'n briodol, gall y plastigau cael eu malu, eu toddi a'i newid yn blastigau gradd isel newydd. Hefyd, gellir ei hydoddi, ei malu'n fonomerau yr oeddent wedi cael eu creu ohonynt yn wreiddiol, gan ei galluogi i gael ei newid yn blastigau gradd uchel. Gellir defnyddio pyrolysis, ei grisegu dymheredd uchel ond heb ei llosgi, mwyn malu'n CO2 a H2, a gellir ei defnyddio fel tanwyddau a fforddiant mwyn creu bioplastigau o algau. Os na ellir ei didoli'n gwahanol plastigau y gwnaethom ei ddisgrifio yn fideo 1, gellir ei glanhau o hyd, ac yna ei greisogi, ei hallwthio, yn blastigau newydd i'w defnyddio ar gyfer insuleiddio ac mewnpadyn. Dyna ni ar gyfer rhan 2, ond y tro nesaf byddwn yn dychwelyd i ddysgu am blastigau mwy diweddar sydd o les i'r amgylchedd. Diolch am wrando, welwn ni chi y tro nesaf.